A los 60 y más, la vida tiene un sabor único, una mezcla de orgullo sereno por lo que hemos construido, hijos que ya vuelan solos, trabajos que dejaron su huella, hogares llenos de historias, y una sensación callada de que algo falta, como si la chispa que antes nos encendía se hubiera apagado un poco. No es que estemos tristes, no siempre, pero hay días en que el cuerpo pesa más de lo que debería, las rodillas crujen al subir las escaleras, el cansancio aparece sin motivo después de una mañana tranquila, y el sueño se escapa entre pensamientos que no se callan. La mente, rica en recuerdos y experiencia, a veces se enreda en preocupaciones cotidianas, una cita con el médico, un hijo que pide consejo, las cuentas que hay que estirar como el pan de ayer, y el hogar, ese refugio que hemos cuidado con tanto esfuerzo, puede sentirse apagado, como si le faltara vida, luz. No necesitamos grandes revoluciones ni salir a buscar la felicidad en tierras lejanas. A esta edad, la felicidad no se trata de perseguir sueños imposibles, sino de abrir caminos pequeños, discretos, que dejen entrar la luz a nuestro día a día, que nos hagan sentir vivos, presentes, conectados otra vez. ¿Y si ese camino estuviera más cerca de lo que pensamos, en algo tan sencillo, tan natural, como unas plantas? No hablamos de llenar la casa con un jardín de lujo ni de esas ideas místicas de atraer buena suerte que suenan a charlatanes, hablamos de 7 plantas reales, vivas, que han sido parte de los hogares españoles desde los tiempos en que las abuelas mandaban en la cocina y los patios olían a tierra mojada. No son amuletos ni curas mágicas, son aliadas que limpian el aire que respiramos, calman los nervios cuando el mundo pesa demasiado, levantan el espíritu con sus colores y aromas, y nos recuerdan que, incluso a los 60 más, hay formas de sentirnos más en paz, más fuertes, más felices. Este no es un relato de fantasía ni una promesa vacía que se pierde en el aire, es una guía práctica, pensada para ti, para que descubras cómo estas 7 plantas pueden abrirte un camino hacia la felicidad, paso a paso, con consejos que puedes empezar a probar hoy, y que te sorprenderán con lo que pueden hacer por ti mañana. ¿Te animas a dejar que la luz entre en tu vida? Vamos a conocerlas, una por una, y a desentrañar los secretos que guardan para ti. La primera planta que nos da la bienvenida, con un perfume que parece susurrar promesas de días más suaves, es el jazmín, o jazmín, ese tesoro blanco que florece como un suspiro en la penumbra de la noche. Si cierras los ojos y dejas que la memoria te lleve atrás, tal vez veas un patio en casa de tus padres, una reja oxidada en el pueblo donde pasabas los veranos, o una pared encalada en la casa de una tía abuela, con las flores del jazmín trepando libres, sus pétalos pequeños y brillantes asomando entre las hojas verdes, soltando un aroma dulce, profundo, casi embriagador, que te hacía parar un segundo solo para respirar hondo y sentir que el mundo, por un instante, estaba en calma. En Andalucía, piensa en los patios de Córdoba o los jardines de Sevilla, en Extremadura, en las tierras cálidas de Levante o en las Islas Canarias. El jazmín no era solo una planta bonita para presumir ante los vecinos, era parte de la vida misma, un pedazo de la casa que respiraba con la familia. Las abuelas lo plantaban en macetas de barro desgastadas o lo dejaban enredarse en una celosía junto a la ventana, para que la brisa de la tarde trajera su olor al interior, llenando la cocina o el salón de una fragancia que suavizaba los días duros. Esto trae paz al corazón, ya lo verás, decían con esa mezcla de autoridad y ternura, mientras regaban con una jarra vieja o cortaban una ramita para ponerla en un vaso sobre la mesa. Los árabes lo trajeron a España durante la Edad Media, cuando los jardines de la Alhambra y los patios de las mezquitas se vestían de flores que no solo eran belleza, sino medicina para el alma. Desde entonces, el jazmín se quedó en los hogares como un símbolo de serenidad, un pedazo de luz que brillaba incluso en las noches más oscuras. Hoy, la ciencia ha puesto nombres y números a lo que esas mujeres sabían por instinto y experiencia. El aroma del jazmín, gracias a compuestos como el linalool y el acetato de bencilo, tiene un efecto real sobre el cerebro y el cuerpo. Estudios han medido cómo inhalar su fragancia reduce el estrés y la ansiedad al calmar el sistema nervioso central, bajando el ritmo cardíaco y la tensión arterial en cuestión de minutos. Otros han visto que puede mejorar el sueño, haciendo que las noches sean más profundas y reparadoras, algo que han probado con personas que duermen mejor tras tener jazmín cerca de la cama. Incluso hay investigaciones que sugieren que su olor estimula la liberación de endorfinas, esas sustancias internas que nos hacen sentir bien sin razón aparente. A los 60 más, esto es como encontrar un faro en medio de la niebla. Los días traen más preocupaciones de las que quisiéramos, una visita al médico que nos deja pensando toda la tarde, un hijo que necesita ayuda con algo que no esperábamos, las cuentas que hay que estirar como si fueran de goma, el estrés se acumula en los hombros, el cuello y la cabeza como un peso que no vemos pero sentimos, y las noches se alargan, interrumpidas por pensamientos que giran sin parar o por ese calor que sube de repente, y te saca de la cama a buscar aire. El jazmín no borra esos problemas de un soplo, no es una varita mágica, pero los suaviza,
trayendo una calma que ilumina desde dentro, como si alguien encendiera una lámpara tenue en una habitación oscura. Cultivarlo no es un misterio ni requiere un terreno enorme, con un poco de atención, puedes tenerlo en casa, incluso si vives en un piso pequeño o no tienes un patio como los de antes. Consigue una maceta grande, de 30-40 centímetros de diámetro, con agujeros en la base para que el agua drene bien, porque el jazmín no soporta los pies mojados, y llénala con tierra rica y suelta, mezcla tierra de jardín normal, la que venden en sacos en el supermercado, con un poco de compost o abono orgánico, puedes comprarlo por 3-4 euros en un vivero, o usar restos de cáscaras de fruta y verdura que hayas dejado fermentar en casa. Si no tienes compost, un puñado de arena o gravilla fina ayuda a que la tierra no se apelmace. Pon la maceta en un balcón, una terraza o una ventana soleada donde reciba entre 4 y 6 horas de luz directa al día. El jazmín ama el sol, pero si vives en un lugar muy caluroso como el sur de España en pleno agosto, un poco de sombra por la tarde evita que las hojas se quemen. Si no tienes espacio exterior o vives en un piso sin balcón, una variedad más pequeña como el jazmín de interior, Jasminum polyanthum, cabe perfectamente en una mesa, un estante o una repisa cerca de una ventana con buena luz. No crece tanto como el jazmín trepador, pero sus flores blancas y su aroma son igual de potentes. Riégalo con regularidad pero sin pasarte, cada de 3 a 5 días en verano, cuando la tierra esté seca al tacto, mete el dedo un par de centímetros, si está húmeda, espera un día o dos, y cada de 10 a 12 días en invierno, ajustándote al frío y la humedad de tu casa. Si las hojas amarillean o caen, puede ser demasiada agua, si se arrugan, necesita más. Usa una regadera pequeña o un vaso viejo, echando el agua despacio alrededor de la base de la planta, no directamente sobre las hojas o las flores, y asegúrate de que no quede un charco en el platito de abajo. Si pasa, vacíalo para que las raíces no se pudran y la planta no se ahogue. En primavera, cuando el jazmín empieza a despertarse después del invierno, poda las ramas largas, secas o débiles con unas tijeras limpias y afiladas, corta justo por encima de un nudo, donde salen las hojitas nuevas, para que la planta se renueve y saque más flores. Si no podas, se enreda demasiado y las flores se esconden entre el follaje. Si quieres que trepe como en los patios de antes, ponle un tutor de madera o una rejilla metálica, las venden baratas en ferreterías, para guiar las ramas, átalas con un hilo suave para no dañarlas, y verás cómo sube como una cortina viva. Si prefieres que se quede más compacto y manejable, recorta las puntas cada pocos meses para controlar su tamaño. Los recortes no los tires, ponlos en un vaso de agua hasta que saquen raíces y plántalos para hacer más jazmines. No necesita abono constante, pero una cucharadita de fertilizante líquido para plantas florales, diluidas en 1 litro de agua, cada mes entre marzo y septiembre lo mantiene fuerte y lleno de flores. En invierno, déjalo descansar sin abono, que el frío ya lo hace más lento. Si vives en un lugar con heladas fuertes, como el interior de Castilla o Aragón, protégelo en invierno llevándolo dentro cerca de una ventana o cubriéndolo con una tela ligera las noches más frías. No le gustan las temperaturas bajo cero por mucho tiempo. Para sacarle todo el partido y dejar que su luz entre en tu vida, usa su aroma como lo hacían las generaciones pasadas, pero con un toque práctico que encaje en tu rutina de hoy. Corta unas flores al atardecer, es cuando el olor es más intenso, justo antes de que la noche se asiente, y ponlas en un vaso pequeño con agua junto a la cama, en la mesilla de noche, o en la mesa del salón donde lees el periódico o ves la tele. Su fragancia te envuelve como una manta suave, calmando los nervios después de un día largo, y haciendo que el aire se sienta más ligero, más limpio. Si prefieres algo para tomar, hierve una cucharada de flores frescas o secas, unas 5 o 6 flores bastan, en una taza de agua durante 5 minutos, cuela con un colador fino o una tela limpia, y bebe la infusión tibia unos 30 minutos antes de acostarte. El sabor es dulce, floral, con un toque sutil que recuerda al té verde, y te lleva poco a poco a un estado de paz que facilita el sueño. Si te cuesta dormir, prueba a añadir una cucharadita de miel para hacerlo más agradable. Otra idea sencilla: frota unas flores frescas entre los dedos hasta que suelten su jugo y pásalas por las muñecas, el cuello o las sienes como un perfume natural. El aroma se queda contigo unas horas, relajándote como si alguien te diera un abrazo tranquilo. Si tienes un balcón o una ventana que das al salón o la cocina, deja la maceta cerca y abre las cortinas al atardecer. El olor entrará solo, llenando la casa de una calma que no se explica con palabras. Comprar un jazmín es fácil y no rompe el bolsillo. Una planta joven, con unas pocas ramas y flores empezando a brotar, cuesta entre 8 y 12 euros en un vivero, un mercado local o una tienda de jardinería. Busca una que tenga hojas verdes brillantes y no esté marchita. Si conoces a alguien que ya tenga uno, pídele un esqueje. Corta una rama sana de unos 10-15 centímetros, quita las hojas de la parte de abajo, plántala en tierra húmeda,
y cúbrela con una bolsa de plástico transparente, como las de la fruta del súper, unos días para mantener la humedad hasta que eche raíces, tarda unas de 3 a 4 semanas, y con suerte tendrás una nueva planta gratis. Si vives en un piso pequeño, ponlo en el salón o la habitación cerca de una ventana con buena luz. Si tienes un balcón, terraza o patio, déjalo en un rincón soleado donde el aire circule, y el sol lo acaricie por la mañana. Con el tiempo, un mes, 2, o cuando las flores empiecen a abrirse, notarás que el estrés se deshace como niebla al sol, que las noches son más dulces y profundas porque duermes sin dar tantas vueltas, y que tu casa tiene un brillo nuevo, como si alguien hubiera abierto una puerta a la tranquilidad. No es solo una planta, es un pedacito de luz que te guía, paso a paso, hacia la felicidad, recordándote que los días pueden ser más suaves si les das la oportunidad. La segunda planta que nos llama, con su verde brillante y sus frutos que parecen soles pequeños colgando de las ramas, es el limonero, o limonero, un árbol que lleva la alegría en cada hoja y cada cáscara. Si miras atrás y dejas que la memoria te guíe, tal vez veas un patio en casa de tus abuelos en Valencia, Murcia, Alicante, Málaga o cualquier rincón de Andalucía, donde un limonero crecía en una esquina, sus ramas cargadas de limones amarillos que brillaban como monedas de oro bajo el sol del mediodía. No era solo un árbol para dar sombra o un adorno para presumir, era un tesoro vivo, una fuente de vida que se colaba en cada comida y cada conversación. Las abuelas cortaban un limón con un cuchillo viejo, lo exprimían en un vaso de agua fresca para calmar la sed en las tardes de verano, lo rallaban sobre un plato de pescado recién sacado del horno, o lo añadían a un guiso para darle ese toque ácido que hacía que todos pidieran más. Esto da sabor a la vida, no hay nada como un buen limón, decían mientras te pasaban un trozo para que lo probaras, con esa mezcla de autoridad y cariño que solo ellas tenían. En las tierras mediterráneas de España, el limonero ha sido parte del paisaje y los hogares desde hace siglos, traído por los árabes junto con naranjos y almendros durante la época de Al-Ándalus, cuando los patios y huertos se llenaban de cítricos que no solo alimentaban el cuerpo, sino que alegraban el aire con su olor fresco y limpio. Hoy sabemos que no era solo una costumbre bonita o un truco de cocina, los limones están repletos de vitamina C que fortalece las defensas y combate el cansancio, y sus aceites esenciales, como el limoneno y el citral, tienen un efecto comprobado en el ánimo, levantándolo y dando claridad mental, según estudios que han visto cómo su aroma estimula partes del cerebro relacionadas con la energía y la concentración. Incluso el simple acto de oler un limón recién cortado puede reducir la sensación de fatiga, algo que han probado con personas que se sienten más despiertas tras unos minutos de exposición. A los 60 más, esto es como un rayo de sol que corta la niebla de los días grises, el cansancio se cuela sin avisar después de una mañana sin mucho esfuerzo, barrer el suelo, hacer la compra, o simplemente sentarte a leer el periódico. El ánimo flojea cuando el cielo se nubla o las noticias traen más sombras que luces, y el cuerpo pide un empujón para seguir adelante, para no quedarse atascado en la rutina. El limonero no te devuelve a los 20, no es una máquina del tiempo, pero trae una luz que ilumina desde dentro, una energía tranquila que te hace sentir más vivo, más presente. Cultivarlo en casa es posible, incluso si no tienes un patio grande como los de antes o vives en un piso con poco espacio, un limonero en maceta lleva su brillo a cualquier rincón, y te recompensa con frutos que puedes usar cada día. Consigue una maceta grande, de 40-50 centímetros de diámetro, con agujeros en la base para que drene bien, y llénala con tierra especial para cítricos, que encuentras en viveros o tiendas de jardinería por unos 5 euros. Si no tienes, mezcla tierra de jardín normal con un poco de arena gruesa y composto orgánico. Puedes hacerlo en casa con cáscaras de fruta y verdura fermentadas, para que sea ligera y nutritiva. Ponlo en un rincón soleado, un balcón que mire al sur o al oeste, una terraza donde el sol pegue fuerte la mayor parte del día, o una ventana grande si lo tienes dentro. Necesita entre 6 y 8 horas de luz directa diaria para crecer fuerte y dar frutos, así que no lo escondas en sombra. Si el espacio es pequeño o no tienes balcón, elige una variedad enana como el limonero maya, que no pasa de 1,5 metros y cabe en una maceta mediana, pero igual da limones pequeños, dulces y jugosos que alegran cualquier día. Riégalo con cuidado pero sin miedo, cada de 5 a 7 días en verano, cuando la tierra esté seca al tacto, mete el dedo unos 3 centímetros, si está húmeda, espera, y cada de 10 a 15 días en invierno, ajustándote al frío y la humedad de tu casa. Si las hojas se caen o se ponen amarillas, puede ser demasiada agua. Si se arrugan y se secan, necesita más. Usa una regadera o una botella vieja, echando el agua despacio en la base del árbol, no sobre las hojas ni los frutos, y asegúrate de que no quede un charco en el platito de abajo. Vacíalos y pasa, para que las raíces respiren. En primavera, cuando el limonero empieza a brotar después del invierno,
Poda las ramas secas, débiles o que crecen hacia adentro con unas tijeras limpias y afiladas, corta justo por encima de un nudo para que la planta se renueve y no se enrede. Si no podas, los frutos se esconden y el árbol se cansa. Abónalo con fertilizante para cítricos, una cucharada diluida en 1 litro de agua, cada mes entre marzo y septiembre, cuando está creciendo y dando limones. En invierno, déjalo descansar sin abono, que el frío ya lo ralentiza. Si vives en un lugar con heladas fuertes, como el interior de Castilla, León o Aragón, protégelo en invierno llevándolo dentro cerca de una ventana soleada o cubriéndolo con una manta ligera o un plástico las noches más frías. No soporta temperaturas bajo cero por mucho tiempo, pero con un poco de cuidado aguanta bien. Para sacarle todo el partido y dejar que su luz entre en tu vida, usa sus limones y su aroma como lo hacían las generaciones pasadas, pero con un toque que encaje en tu día de hoy. Por la mañana, exprime medio limón en un vaso de agua tibia y añade una cucharadita de miel. Bébelo despacio antes del desayuno, te despierta con una energía limpia, ayuda a la digestión, y da un chute de vitamina C que fortalece el cuerpo contra los resfriados que acechan en esta edad. Si el ánimo está bajo o sientes la cabeza pesada, corta un limón por la mitad, huélelo unos minutos y frota un poco de su jugo en las muñecas. El olor fresco y ácido te saca del letargo como un soplo de aire limpio. Raya un poco de cáscara, solo la parte amarilla, que la blanca amarga, sobre una ensalada de tomate o un plato de pescado al horno. Da un toque fresco que levanta el sabor y el espíritu. Si tienes un limonero dentro, pasa las manos por las hojas de vez en cuando y huélelas. Ese aroma cítrico te envuelve como un recuerdo de días felices. Cómpralo en un vivero o un mercado local. Un árbol joven, de unos 50-70 centímetros, cuesta entre 15 y 20 euros, y a veces ya trae algún limón pequeño. También puedes pedirle un esqueje a alguien, aunque los limoneros suelen venir injertados, y es mejor empezar con uno de vivero para asegurar frutos. Ponlo en la cocina cerca de la ventana si vives en un piso, o en el balcón o patio si tienes espacio. Su verde brillante y sus limones amarillos son como soles que iluminan cualquier rincón. Con el tiempo, unos meses, un año si da frutos, notarás que el cansancio se siente menos pesado, que el ánimo sube con cada limón que cortas, y que tu casa tiene una energía nueva, como si alguien hubiera pintado las paredes con luz. No es solo una planta, es un pedacito de alegría que te empuja hacia la felicidad. La tercera planta que nos invita a este camino, con un aroma picante que despierta los sentidos, es la albahaca, o albahaca, esa hierba verde y frondosa que llena la cocina de vida. Si echas la vista atrás, tal vez recuerdes una ventana en casa de tu madre en Cataluña, Baleares, Galicia o el País Vasco, donde una maceta de albahaca descansaba al sol, sus hojas brillando como esmeraldas y soltando un olor que se colaba hasta la mesa del comedor. No era solo una planta para cocinar, aunque su sabor en una tortilla o un guiso era imbatible, era un pedazo de hogar, una tradición viva. Las abuelas la ponían en las ventanas o en el alféizar de la cocina, diciendo, esto ahuyenta las moscas y trae buena vibra, mientras arrancaban una hoja para frotarla entre los dedos y olerla con una sonrisa. En los pueblos, la albahaca era un clásico en las casas humildes, un toque de verde que no pedía mucho y daba todo, protección contra los bichos, aroma para el aire, y un sabor que hacía que cada plato fuera una fiesta. Los romanos la llamaban hierba real, su nombre viene del griego basilikos, que significa rey, y en España se quedó como un símbolo de frescura y vida. Hoy sabemos que su poder va más allá de la cocina, sus aceites esenciales, como el eugenol y el linalool, calman los nervios, reducen la inflamación y ayudan a la digestión, según estudios que han visto cómo mejora el estrés y las molestias estomacales. Incluso su aroma estimula la claridad mental, algo que han probado con personas que se sienten más despiertas tras olerla. A los 60 más, esto es un regalo que no pesa en el bolsillo ni en el ánimo. Las digestiones se vuelven lentas después de una comida copiosa, un plato de lentejas o una tortilla con demasiado aceite. El estrés del día se queda en la cabeza como un zumbido, y a veces necesitas un empujón para sentirte ligero otra vez. La albahaca no te quita los años, pero trae una luz que despeja el camino hacia la felicidad. Cultivarla es tan fácil que no necesitas ser un experto. Usa una maceta pequeña, de 15-20 centímetros de diámetro, con agujeros en la base, y llénala con tierra normal de jardín mezclada con un poco de abono o compost. Ponla en la cocina cerca de una ventana con luz suave, no sol directo todo el día, que la quema, sino unas de 4 a 6 horas de claridad, o en un balcón protegido si tienes uno. Riégala cada de 3 a 4 días en verano, cada 5 o 7 en invierno, cuando la tierra esté seca al tacto. Echa agua hasta que drene un poco, pero no la dejes encharcada. Corta las flores blancas cuando salgan para que las hojas sigan creciendo fuertes. Si las dejas, la planta se cansa y pierde sabor. Usa sus hojas frescas, arranca unas pocas y añádelas a una ensalada de tomate,
o hierve 5 o 6 hojas en una taza de agua 5 minutos para una infusión que alivia el estómago. Cómprala en un mercado o vivero, una maceta cuesta 3-5 euros, con el tiempo, notarás digestiones más ligeras y un ánimo más claro. La cuarta es la violeta africana, o violeta africana, con sus flores delicadas que parecen sonreír desde una maceta. En los hogares españoles de los 70 y 80, era un toque de color en las mesas de las abuelas, sus pétalos violetas o rosas alegrando rincones oscuros. Sus tonos levantan el ánimo según la psicología del color. Cuídala en una maceta pequeña con luz suave, riégala por abajo cada semana, y disfruta su belleza simple, da paz y felicidad. La quinta es el romero, o romero, fuerte y aromático. En Castilla, lo usaban para despejar la mente y dar fuerza. Mejora la memoria y la circulación. Plántalo en una maceta soleada, usa sus ramas en infusiones o masajes, trae claridad. La sexta es la menta, o hierbabuena, fresca y viva. En el sur, refrescaba el aire y los ánimos. Alivia dolores y náuseas. Ponla en una maceta con luz, usa sus hojas en té, es alegría instantánea. La séptima es el girasol, o girasol, con su cara al sol. En Castilla, era luz pura en los campos. Plántalo en una maceta grande en el balcón, su brillo levanta el espíritu. Estas 7 plantas son caminos reales hacia la felicidad. Empieza con una, siente su